mosola ha so ntene ha kana Wenzeni le mose? Tshefo ke bona ke tlo phuma methapo ke moshe Wenzeni le mose? wena Tshefo wa hopola maoba mo ke kopana le wena mo mme ke thabile o ntse o bua ka Leilo o tlo reng Tshefo ha go utlwetsa gore Leilo o gotlile mme bile o gotla sa kentse mosola dikelello tsa hore na re tlo sebetsa jwang ha re disa masimo a motse mo mosola a tileng teng ge e buile le mo o tsene ba tla o jwetsa sena se tlo gore tabena re bile le mosola hore tabena re tlo e tshwara ka magedi le bana be re sa utlwi nna masimo a bona di lisi di kae re tle re batle toto mosola wa fihla le Leilo o bile o shebile o thina ka ha ke a bala ke tsena o phapiswa ke ngantse standard 7 Leilo o tlame e bena motho a shebang taba tsa ditšhelete di kwa ka mosola hanleke o kwa ka mosola hanleke Tshelo a se le o gotlile ka tlhofile mona la hae ka re ka mmo ha o no ka bona e fihla le baeseke ya le mekotla a rona o tswa thapelong ke thapela mofuta o feng Tshelo ya dikgwedi ke thapelo e feng ya dikgwedi nna ke a le jwetsa e kgolo hampe ntho mongwe nna tsa tlo etsa e kgolo ha ke se bona bane mosola a sa bone gore Leilo mo buang ka ditšhelete fela o teng ha ka ne re sokola mona re rona re beya mosola jwang ke batla dikgoma ga motse mo o na le kae Leilo ke teneile hampe ko wetsa Tshelo ke teneile hampe bona ko hle nokeng he nne ke bona magara a solo a sile yo fitla ka ke ene lo le shapo ke tla thola ngaka ka idula na motho se ka mpho ka motho wa ntse o tla ke teng ke tsamba mosebetsi nna mo ding no tseba ha le holo chipi thongwe le ngwa ka o thusa Tshelo ana tla to o tlo feta motho ka go ntse mo feta le mabila ke fihlile staging sa o qetela bele sa Leilo e hlile na o sa hlola go o sa hloka go dimela ka ke ska bula ha go lona ya tlotla ba utlwa o nthusa ba re ya jwa mo Tshelo nna ke a buisa taba salo a se bitso o thusa Tshelo ha ke batle dingaka tsena tsentse di ka tsa gore mona o se etse mosebetsi mo wa mo tshepa motho 100% thagati ba o tla bo nthusitse go jwetse ya tla bo nthusitse tsa ngwana wa modimo se ka go mosola ha hla mona nang a tla go fumana re le babidi a bona ka ntse re morega no pheta ke ja mamora Tshelo tabena o se ka ba e jwetsa batho tla mo modimo a kwa dithuta le kunutu ke bua lo isa re tla bua